Першай лясной госцю ў адной з надворных пабудоў заўважыла 11-гадовая дачка гаспадароў. Я пошла смотреть курей, и там лежала рысь. А потом, когда я зашла в этот сам хлев, то тогда рысь, она отскочила резко на стену. И я выбежала из сарая и потом позвала родителей. Здарылася гэта вечары 13 студзеня. Як кажа гаспадыня Жанна Яцута, яны з мужам не ведалі, куды і звяртацца. Нарэшце выклікалі выратавальнікаў. Тыя прыехалі, але пакуль вырашылі, як злавіць рысь з найменшай для яе шкодай, драпежніца збегла. Ну, было страшно, конечно, выходить на улицу утром, в деревне мы выходим, утром ухаживаться, как говорится, выйти, не зная, что тебя может сверху скочить или что. Дарэчы, падставы для хвалявання ў гаспадыні былі. Некалькі дзён таму у яе на падворку нехта загрыз каля 20 курэй. Таму, калі на наступны дзень рысь наведалася сюды ізноў, ніхто не абрадаваўся. Мы позвали на помощь местных мужчин. Мужчины проследили след рыси, шли за ней по следу. Вели ее перед собой, она далеко не убегала, но перебежала на соседнюю улицу. И там она попала в ловушку, она в забор попала, и ей не было куда деваться. Чырвонакніжніцу, якая, дарэчы, аказалася прыкладна паўгадавалым рысянём, размясцілі ў раённай ветэрынарнай станцыі. Жывёла была не параненай, але даволі знясіленай і знаходзілася не ў лепшым стане. Сегодня состояние животного с утра ухудшилось. С какой стороны? Животное больше лежит, отказывается от корма, от питья. Животное помещено на карантин, посажено в клетку, и в течение 10 дней будет вести за ним наблюдение. По окончании истечения 10 дней будет уже или исключен, или поставлен диагноз на бешенство. Калі б высветлілася, што жывёла здаровая, хутчэй за ўсё яна б адправілася ў Белавежскую пушчу. Але, як паведамілі ў ветстанцыі, рысяня памерла.